Invision Hope Healthy Living. It's me, Pearl, and Hope. Hi everyone, and thank you for watching this video. We are going to read to you today. We know it's Christmas time and we are reading one of our favorite books, right? Yeah. This is a bedtime story. Pearl loves it a lot. What is the title? It is the book Peter Rabbit. Good. And so we are going to read it. I'm going to read the French version and you are going to read the English version. A lot of people have been asking, that we should do videos in French. So this is a bilingual edition from Hope Healthy Living. So let's get guys, so here's the book. Peter Rabbit by Beatrix Potter. Good. Once upon a time, there were 4 little rabbits. Their names were Flopsy, Mopsy, Cottontail, and Peter. They lived with their mother in a sandbank underneath the root of a very big fir tree. Il y avait une fois 4 petits lapins qui s'appelaient Flopso, Trotso, Queue de Coton et Pierre. Ils demeuraient avec leur mère dans un terrier sablonneux creusé sous les racines d'un gros sapin. Now, my dears, said old Mrs. Rabbit one morning, you may go into the fields or down the lane, but don't go into Mr. McGregor's garden. Your father had an accident there. He was put in a pie by Mrs. McGregor. Aujourd'hui, mes chéris, dit Mère Lapin, je vous permets d'aller dans les champs ou de descendre le sentier, mais n'entrez pas dans le jardin de Monsieur McGregor. Un accident affreux arriva à votre pauvre père dans ce maudit jardin. Il fut attrapé et mis en pâté par Madame McGregor. Now run along and don't get into mischief. I'm going out. Maintenant, sauvez-vous et ne faites pas de bêtises. Moi, je vais aux provisions. Then old Mrs. Rabbit, took a basket and her umbrella and went through the woods to the baker's. She bought a loaf of brown bread and 5 currant buns. Mère Lapin prend son panier et son parapluie. Elle traverse le bois et s'en va chez le boulanger acheter une miche de pain bis et 5 brioches. Flopsy, Mopsy, and Cottontail, who were good little buddies, went down the lane to gather blackberries. Flopso, Trotso et Queue de Coton, qui étaient de bons petits lapins, dévalèrent le sentier pour cueillir des mûres. But Peter, who was very naughty, ran straight away to Mr. McGregor's garden and squeezed under the gate. Mais Pierre, qui était très espiègle, courut tout droit au jardin de Monsieur McGregor et s'aplatit pour se faufiler sous la barrière. First, he ate some lettuce and some fresh beans, and then he ate some radishes. Le jardin de Monsieur McGregor est rempli de légumes, des légumes frais, verts, exquis. Pierre n'en a jamais vu autant. Il mange des haricots, il mange des laitues, enfin, il mange des radis. C'est un peu dur, les radis, mais c'est si appétissant. And then, feeling rather sick, he went to look for some parsley. Pierre en mange trop. Il sent qu'il a mal au cœur. Si seulement je trouvais un peu de persil, se dit-il. C'est très recommandé, le persil, en cas d'indigestion. But around
the end of a cucumber frame, whom should he meet but Mr. McGregor? Point de persil, il ne trouve que des concombres. Mais qui donc est là au tournant du châssis? C'est Monsieur McGregor. Mr. McGregor was on his hands and knees planting out young cabbages, but he jumped up and ran after Peter, waving a rake and calling out, "Stop, thief!" Monsieur McGregor est à quatre pattes en train de planter des choux. Il se lève d'un bond, saisit un râteau et se lance à la poursuite de Pierre en criant à tue-tête, "Au voleur! Au voleur!" Peter was most dreadfully frightened. He rushed all over the garden, for he had forgotten the way back to the gate. He lost one of his shoes among the cabbages and the other shoe among the potatoes. Pierre est mort de peur. Il bondit au travers du jardin, perd son chemin et ne peut retrouver la barrière. Un de ses sabots reste parmi les choux. Il égare l'autre au milieu des pommes de terre. After losing them, he ran on 4 legs and went faster, so that I think he might have got away, although if he had not unfortunately ran into a gooseberry net and got caught by the large buttons on his jacket. It was a blue jacket with brass buttons, quite new. Sans sabot, il court sur ses 4 pattes et il avance beaucoup plus vite. Par malheur, Pierre rencontre un groseille recouvert d'un filet. Il y reste suspendu par les larges boutons de sa jaquette. Quelle imprudence de porter un habit à larges boutons parmi les groseilles. C'était une jaquette bleue, toute neuve, avec des boutons dorés. Peter gave himself up for lost and shed big tears, but his sobs were overheard by some friendly sparrows who flew to him in great excitement and implored him to exert himself. Pierre se crut perdu et fondit en larmes. De bons moineaux entendirent ses sanglots et volèrent à son secours. Du courage, petit lapin, ôtez votre habit, vite, vite, dépêchez-vous, voici Monsieur McGregor. Mr. McGregor came up with a sieve, which he intended to pop onto the top of Peter. But Peter wriggled out just in time, leaving his jacket behind him. Monsieur McGregor arrivait avec un tamis. Il voulait le lancer sur le dos du lapin. Pierre se tortilla si bien qu'il put se sauver à temps, en laissant sa jaquette accrochée au filet. And rushed into the tool shed and jumped into a can. It would be a beautiful thing to hide in if it had not had so much water in it. Il bondit vers une cabane à outils et se précipita dans un arrosoir. C'eût été une très bonne cachette. Malheureusement, il y avait de l'eau dedans.